Nyoe kondisi blang jinoe ka mengalami kekeringan akibat hana lé ujeuen. Kemudian bendungan Krueng Pasé juga hana kejelasan. Nyoe sayang padé nyang ka lheueh pula ka habéh tho mandum. Malahan na nyang gohlom jeuet jipula, na nyang ka lheueh pula ka tho. Mudah-mudahan nyoe beuna solusi nyoe. Sementara bendungan Krueng Pasé sampai uroe nyoe hana kejelasan lom. Nyoe blang ka habéh tho mandum. Nyan ban contoh jih. Nyang ka lheueh pula ka tho, nyang ka teungoh dara padé pih ka tho, nyang gohlom jipula, nyoe ban ka kondisi blang akibat sampai uroe nyoe bendungan Krueng Pasé hana kejelasan. Ya, mohon tanggapan lah daripada pemerintah. Sayang, petani leubeh kureueng karab 2 thon hana jak u blang. Ya, kemudian thon nyoe diharapkan jeuet jak u blang, jak mutang keunoe keudeh untuk jeuet jak u blang. Sementara blang le dimeu ka tho. Ya, nyoe terancam hanjeuet pula. Sayang bijéh padé, ya. Kiban ka kondisi jih. Nyoe mohonlah perhatian pemerintah, bagaimana solusi terhadap bendungan Krueng Pasé yang dari zaman dulu memang nyan adalah merupakan urat nadi daripada petani nyang na di sembilan kecamatan. Nyoe ban ka kejadian jih. Nyoe mohon tanggapan daripada pemerintah untuk mencari solusi untuk petani-petani nyang na di 9 boh kecamatan. Nyoe ban lah kondisi saat nyoe di salah saboh kecamatan nyang na di Aceh Utara. Nyoe posisi di Tanoh Luas saat nyoe. Nyoe ban ka. Jadi, na nyang mantong na ié dua deuk teuk. Kemudian lagée nyoe, na nyang ka lheueh pula ka tho. Jadi nyoe meuhana ujeuen nyoe terancam padé nyoe maté mandum. Begitu besar kerugian daripada petani. Nyoe mohon ada solusi lah daripada pemerintah. Nyoe ban saat nyoe. Nyoe bendungan Krueng Pasé sampai uroe nyoe hana jawaban sapeue dan hana selesai lom. Nyan ban ka le pula. Jadi ka habéh tho blang. Jadi mohon perhatian kepada pemerintah agar cepat diselesaikan tanggul Krueng Pasé nyang sampai uroe nyoe karab padum thon ka hana kejelasan. Jadi nyoe sayang, petani nyang ka lheueh pula padé ka mengalami kekeringan. Sementara ié lam lueng lam parék nyoe hana ié lé. Nyan ié lam parék hana ié lé. Ya. Lagée nyoe padé pak ka tho. Jadi ka mengalami kekeringan. Mohonlah kepedulian pemerintah untuk mengatasi agar petani bék sampai kecewa lah. Jadi bendungan Krueng Pasé segera dicari solusi. Meunyoe hana segera diminta solusi oleh pemerintah, nyoe rakyat ataupun petani nyoe akan mengalami kerugian dan akan kecewa. Nyoe mohonlah perhatian agar segera mencari solusi.